Nyob zoo cov niam cov txiv kws txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Tsis li kuv yuav los hais zaj xov xwm kws uas muaj kab noj nplooj pob kws thiab nyob rau ntawm peb lub xeev Lais Caus nyob rau ntawm lub huyện Tsheej Huj nyob rau ntawm lub xav Laj Muas ntawm no tau txhim xim ib co kab kws uas tsis zoo los noj ib tug txiv ntxawm li pob kws. Txawm tias cov kab no tsis paub tias yuav muaj lub siab phem npaum li cas yuav muab lawv cov pob kws noj tas lawm, noj tag nrho xws li ntawm nej qhov muag pom no nyob rau ntawm cov nplooj. Cov nplooj kws pob kws no tsis paub cov kab no cas yuav noj heev luaj. Tsis ntev hnub tsis ntev hmo xwb los twb muab cov nplooj pob kws no noj tas. Xws li cov pob kws no twb yuav los xaus lawm, tab sis tseem tshuav tej kab no muab cov nplooj no noj tag huv tib si. Xyov tsis paub yuav hais li cas thiab pab tau lawv yim neeg no li cas. Nyob rau hauv ntawm kuv, kuv ces tsis muaj dab tsi thiab, kuv tsuas pab tshawb ob peb lo lus hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus kws uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no tau hnov zaj xov xwm no xwb. Nyob li hov nej qhov muag pom no xws li tej cov pob kws uas tab tom yuav los los dev no, yeej txog kab muab noj tas huv tib si lawm. Xyov yog tias nej ua niam ua txiv nej cog tau ib thaj pob kws zoo li no tseem txog kab muab noj lawm thiab, nej ho yuav hais li cas? Nyob li ntawm kuv, yog tias kuv cog tau ib co pob kws zoo li no tseem txog kab muab noj lawm thiab, xyov kuv yuav pw los ntshe tsis txog zaug, noj mov los ntshe yuav tsis qab li lawm. Vim tias cov kab mob no tau txhim xim los nyob rau ntawm peb lub tỉnh Lai Châu, lub xav, lub huyện Tsheej Huj, lub xav Laj Muas no, txhim xim ntau yam kab kws uas los noj nplooj pob kws, noj nplej. Xws li ntawm nej qhov muag pom no yog ib daim teb nplej, tab sis tseem txaus cov kab no muab noj tas huv tib si. Yog tias nej txhua leej txhua tus kws uas muaj nplej ib yam li no, txog kab noj lawm thaum ntawd nej yuav ua li cas? Muaj tshuaj los yus twb tua tsis tau tua kom tas, vim tias nws tsis yog noj li ob peb hnub es ib tug puav xwb. Ib ob hnub koj mus txog tom teb, cov nplej yeej du lug li no lawm xwb. Xws li ntawm nej qhov muag pom cov kab tag xim ntawm no, yeej yog ib co kab kws uas tsis zoo li lawm. Txawm hais tias cov kab no tsis paub xyov yuav nyob qhov twg los, lossis txhim xim qhov twg los, tab sis nyob rau ntawm peb Nyab Laj teb ntawm no cov kab no yog qhuav muaj tso lub xyoo 2019 ntawm no xwb. Xws li nej pom kiag cov kab yeej zoo li no txaij txaij thiab muaj cov dub, cov ntsuab huv tib si. Yog tias nej muaj tej thaj teb nplis txog kab noj li no lawm thiab no, ho los ntos ntaub ntawv qhia rau kuv paub tso nyob hauv qab. Xws li tej thaj teb nplis ntawm no twb zoo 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 lawm los haj tseem txog kab muab noj lawm thiab. Yog qhuav pib noj tseem tshuav tej nplooj ko. Xws li kuv kuj tsis paub hais tias cov kab no tau txhim xim los nyob rau ntawm peb lub zos Laj Muas thiab nyob rau lwm lub zos kuv tsis tau paub thiab. Nej pom cov kab no noj nej cov nplej lawm, nej ho yuav ua li cas? Yog tias muaj yam tshuaj twg tua tau cov kab no kom tuag tas huv tib si, thov nej ho qhia rau kuv, kuv ho los pab tshawb muab tshuaj los tua cov kab no ntxiv thiab. Xws li tsab duab ntawm no nej pom yom, kuj muaj kab thiab. Tus kab ko xws li tus kab ntxig, tab sis tsis thooj thiab nws kuj tsis muaj plaub. Nej saib saib cov kab ko, nej puas muaj yam tshuaj dab tsi tua tau cov kab no kom tuag tas huv tib si yom? Tag nrho ib tsoom niam txiv txhua leej txhua tus, nej puas paub hais tias muaj cov tshuaj dab tsi tua tau cov kab no? Nej ho qhia kuv, ntos ntaub ntos ntawv qhia rau kuv, kuv ho ntos ntaub ntawv mus qhia rau lawv yim neeg no. paub thiab lawv yuav muab yam tshuaj dab tsi thiaj tua tau cov kab no tuag tag. Vim tias yus cog los tej ib thaj teb nplej ho tseem raug kab muab noj li no, xyov yus yuav nyuaj siab npaum li cas. Xws li tsob duab ntawm no, nej pom lawm, noj tas huv tib si, tsuas tshuav qhov nplooj qhov nplooj xwb, txawm li mas feem ntau puav leej noj tas huv tib si lawm, xyov yus yuav ua li cas yom. Thiab tag nrho ib tsoom niam txiv txhua leej txhua tus, hnub no nej tsav los kis nug kuv zaj xov xwm, thov nej nug kom tas, nej thiaj paub hauv paus hauv ntsis nawb. Txawm tias qhov twg kuv hais tau lus tsis meej thiab hais tau tsis pom nej siab los thov nej ho ua lub siab ntev zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim hais tias kuv tau hais tej yam kawg uas ntawm kuv qhov muag pom nyob xws li ntawm tsob duab kawg nej tab tom pom no, yeej raug kab noj huv tib si lawm nawb. Xyov yus tsis paub yuav hais li cas thiaj hais tau kom haum nej siab, tsis paub yuav hais li cas yom. Kuv tsis tsuas muaj ib lo lus txhawb nqa lawv yim neeg no kom txhob muaj cov kab no los noj lawv tej qoob tej loo lawm, kom lawv khwv tau ntau tshaj qhov no mus lawm yav tom ntej, thiab lawv tej pob kws yuav tsum tau so ntau tshaj qhov no mus lawm ntxiv yav tom ntej thiab. Yog li ko kuv li lus tsuas muab hais xaus li no xwb. Sib ntsib dua ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus.